Halo, witam was wszystkich. Oto najlepszy serwer Minecraft. Są tutaj konkursy, bijatyki, walki, gildie, parkour, eventy i można kupić VIPy. Tutaj jedzonko, fajne rzeczy. Można się trochę pospinać, ale PvP jest najlepsze. Tylko nie wychodźcie tak bo mogą was zabić, bo tak nie można. Możecie wszystko pozbierać. To nie jest tak, że to zwykły serwer. To jest super serwer. Więc polecam go wszystkim, którzy lubią PvP, parkour, eventy i serwery. Tam jest VIP. Ja tam nie mogę się dostać, bo nie jestem VIP. Kurde. Lagi. No. Więc jest tutaj takie fajne drzewko, więc co tam nie byłem. Ale zobaczcie co to. Możecie dżunglowym albo do końca spinniczkowym. To jest jakby zachód słońca. Sorry, muszę zobaczyć. Mówię wam to dzisiaj. Wszystko idzie jak po maśle. Dobra. Teraz chcecie, żebym zrobił ten skok śmierci? Ale źle to się opłaciło. Pała. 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 Udało mi się. Zużyłem. Są tutaj różne komendy jak kitdos. Wiele różnych. Gildie. Tak. I pokażę wam moją gildię. Mam chrypę. Efrony. Tam jest świeża. To jest moja gildia. Tutaj. Polecam ją na przyszłość. Tym, kto lubi, niech ogląda. O. Tam jest piesa i husaty, to jest moja gildia, walczymy do końca. Jup. Ciemno. Jasno. Po co tutaj te kwiatki do cholery? Jasne. Sorry. Dobra. No to muszę skończyć. Do zobaczenia. Najlepszy serwer. Szóst w górę. I koniec.